Akas respeto dagiti opisyalis tinaduma-dum mga ili iti Ilocos Sur iti Bureau of Fire Protection nga indadaulwan ni Major Floro Obrero, Concurrent Fire Marshal ti Ilocos Sur. Nagturong iti grupo da iti pagtaingan iti pimusay ng opisyal da, tapno matendar iti pannakaidulin iti opisyal da, ani Colonel Ruben Pascua. Sisila dingit dikiti kameng iti bombero nga napan nakipamumpun kang ronaan na dikiti nagkapo iti probinsya nga Ilocos Sur. Manipod drogi sisibayabay dagiti opisyal nga nagkapo iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Ditapay nga nakita iti palaus nga suportada iti pimusay nga opisyal da. Ti panakipatpatang iti press corps ken ni Major Obrero. Nasakit metlat tayo iti kariri na tayo kang ronaan dito BFP Ilocos Sur. Mesa tayo nga may nangitulod kanya na dito yan ti maudi nga pakita naman na ket nakita tayo met ti reaksyon dagiti naduma-duma nga kakadwa tayo nga fire marshal ti Ilocos Sur. Bale wen adda dagiti amin nga kakadwa tayo dagiti newly promoted ken kastamet dagiti kadwa tayo ti kandon ket addamet ti payda duma ket ado dagiti official ditoy Kamanaba area ditoy Caloocan, Malabon, Nabotas, Ken Valenzuela ta iti mismo nga lugar da gamin kay adda iti Novaliches parte iti Caloocan so nga dagiti halos kakadwa na nga nagbalin nga opisyal kakadwa na iti trabaho kay adda da amin. So far awan paymet awan ti balita tayo deta takastatan na dutokan tayo nga mangimaton palaeng ti provincial office ket nun yaman dito talagang kuanan to pagdurdurasan na may pangge dito mangidaulo wenno anyaman tinaduma-duma nga fire station ket addan tolat ta iti mandato iti regional office. Tila dito nga message tayo tatta dito kumain na pinaginanan ket sapay kumata dito napaspasamak ang dagiti kastoy ket hanto nga mangyari. Nakunamit dagiti kaming iti bumbero nga awan iti nakuna iti pimusay nga opisyal da gapuanan ta nasingpet ken awan iti anya apakasasaritaan. Maipanggep iti opisyal da ani Colonel Pascua. Nainayon da pay nga saan ta ekspektaren nga maarami dito opisyal da iti kastoy apasamak. Para iti press corps, Ryan Pardo.